Hello guys, appíngém kumrígsudung Lokikanta Official YouTube channel sopé. So guys, mane, sírok supakké video monam sé, mane nolum aipé asina wala sé ngok vlog video sém supak start pomna modung, supak bonaiyé, noluk logolo supak luposupomna modung. So, appíngé comment bilangkuka ngoluk supak video mane omoi kéludém appídém mane milai langkumala video bilangkumapé supak duna. Odokké jetia ngolu time kéludém appídém milai kupé émílo ngolu so, sé channel so mane haina haina video kabeyé. So ngoluk video monam kéludé kaporakane kanirangane supak sin comment kelangkuka. So aipé kapodungapé émna ngo modung ba public sin aipé support to ba aipé kabito mane pura, mane okorome luyébon. Kintu mane video dém bulu reel bikun, reel bikun émna kisuman tani phone na durak, so ngolu pak video dém mogela nolum léngkan nongko. So tani kéludé sin appídé mane édémpé, bahut mane supak omoi mane militokuma, émpila video bilangkuma pilo. YouTube Meetup dokké ngokké sé mobile sé mane video bonainam sin ngo bonaikasin. Kintu édém editing dém mane time dé kakumala so, supak upload kumapé dung, supak editing émna appídém already complete la ladung, so just upload pénam dé. Odokké guys, so, ngok sé channel so short video ngom kapang kumang ngom sin ngo vlogging video ngom bipé émna chesta yé. So nolu appíng kapé short video kídé hin kabidagaji. Mane, sé ngok vlogging video sém sin nolu kabilangka. Aru ajok aya bilabo pana. Supak tu YouTube channel ko khuligela mane sémpé yokmola dunggomatu. Émpila siro first time ngo vlogging video mogela nolum mane lupasupodungko. So, édémpé short video ngo sin bipé émna chesta, kintu short video mopé tani ko aipé lagidak, ba omoi ko sin lagidak, editing dokolo aku bahut mane aipé time lagidak. So, émpila vlogging video ko bipé émna chesta kiyébong émna nolukkolopé lupasupoduna. Odokké sék sék vlogging video kala, aipé mérakji ba méliyaji, appíng comment do lupilangkuka. So, kapiyébon aru supak. Pak édémpé tu channel sém solaila dupaibona, sémpé tu yokmopé mo nobono. Ba short video mokupé sin ako tani kídé tu kamangai. Ba teko gokumsukolo sin omoi lagidakko phone gola ba rangklo do ba bulu mane kobor bikupana bahut problem hoi jai. Émpila so vlogging video ngom ngo binamém start yé, so kabitíl dulangka. Ngokké mane, ngoru sin omoi dé mane bilatokma. Bilatokma mane sémpé bhara dunglana gari ako sin mane répak líktokubong. Émpila omoi dé mane okopé sin milailatokma. Émpila supak dé ngok sé vlogging video so, sémpé pak lupai je. Sékkai ké bhara dukpénam dura gomsin, ekdom ngok number do contact muli palai. So, kom rate lo gíbiyé dé, ngok mane channel lok number do nanggel nom phone modung, édémpé attar ko duglukpo payé émna. Émpila sémpé bhara gari sém rélangkula mane, sé time dé mane ngok kéré mutpé sé vlogging video supak bipé émna chesta kiyé baru sém dukdak gomsin na. Séka odokké, sékai okolai duglukpénam mílo ba sékai okolai mane jikunu ei gari ém tu lagimanu gama, sékai tu osubidhat ba lagidak. Odo ngok YouTube channel lok ganggela number do about dupé, odo contact lang, so kom rate lo ngo milai biyé dé.